L'antre. Au milieu d'un monceau de roches accroupies, sur le chemin qui va de l'Euctre à Thespie, un antre affreux s'ouvrait, sinistre, horrible à voir. Des buissons monstrueux tombaient de son flanc noir, hérissé, touffu comme une chevelure, et dans la pierre en feu qu'une rouge brûlure dévore étaient gravés sur son front ruiné ces mots. Ici gémit l'Éternel condamné. Rien n'obstruait le seuil de la sombre caverne. Hercule entra, dans l'ombre, auprès d'une citerne, dont le flot n'a jamais regardé le ciel bleu, sur des ossements d'hommes était assis un dieu. Or il avait vécu plus d'ans que la mémoire. Dans rêve, son vieux crâne était comme l'ivoire. Lui-même d'une flèche il déchirait son flanc. À force de pleurer ses yeux n'étaient que sang. Il semblait un oiseau farouche pris au piège, et le vent frissonnait dans sa barbe de neige. Près de lui, devant lui, partout, des ossements blanchissaient sur le sol ténébreux. Par moments, un grand fleuve de pleurs débordait son œil terne, et le beau vieillard Dieu pleurait dans la citerne. Le fils d'Amphitryon fut saisi de pitié. « Ah, dit-il, sombre aïeul durement châtié, que fais-tu loin du ciel dont notre œil est avide? Qui te retient ainsi dans ce cachot livide? Ton désespoir est-il si vaste et si profond que tes larmes aient pu remplir ce puits sans fond? Viens dans la plaine, où sont les ruisseaux et les chênes. Sur tes bras affaiblis, je ne vois pas de chaîne. D'ailleurs, je suis celui qui les brise. Je puis, si tu le veux, jeter ce rocher dans ce puits. Quelque Dieu qu'ait maudit ta bouche révoltée, je te délivrerai, fûs-tu Prométhée. Le vieillard exhala des sanglots étouffants. Hercule dit, suis-moi, laisse aux petits enfants cette lâche terreur et cette angoisse folle. Il n'est pas de douleur qu'un ami ne console. Viens avec moi, remonte à la clarté du jour. Non, répondit le grand vaincu, je suis l'amour.